Meqqar mecṭuḥ i ɣ-id-yettmaɣalen lawan-agi i lɣerba daxel n tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akken i nennum, d ayen i yuz lɛada yal ddurt, daymen lweqt-agi, gma ṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, nettuɣal-d ar tedwilt-nwen tacerɛit i usqerdec s sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen imeɛnen, d ayen i yettaǧǧan win i d-iseqsan, win iceggɛen aseqsi-ines ad yesfaydi, d win yeṭṭafaren nnuba-agi ad iseqsi. Ad nettcekkar mliḥ ddeqs ddeqs waytmaten-a iṭṭuqten s sswalat-nsen akked yiseqsiyen-nsen. Akken i tuz lɛada, daymen nesɛa yiwen inebgi yal ddurt, inebgi n ddurt-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Akken i teḥṣiḍ a Ccix Ɛebderreḥman, ussan i d-itteddun, balak ddwar i d-itteddun, mačči aṭas uya, yella l'examen, yella limtiḥan-nni n lbakalurya. Yiwen gma-tneɣ ikcem-it lḥir, xaṭer kul ma iqerreb-d limtiḥan-agi, l'examen n lbak, aytmaten-nneɣ ṣḥab n terminale, ikcem-it lḥir, ikcem-it buqelleq. Gma-tneɣ yuɣerṭa i Tizi Uzzu, yesteqsa-d belli nekkni aql-aɣ d tarwa, nettheggi iman-nneɣ ad nesɛeddi l'examen-agi n lbak, walakin netqelleq, ikeččem-aɣ lxuf, lḥir, aynat, yerna d ayen i d-nɛedda akk deg-sen, nɛedda akk deg-sen, d ayen ur zmireɣ ara ad t-id-weṣfeɣ nekkini tura, imi ɛeddaɣ deg-s. Walakin win i yellan i lḥal-agi tura, atan as-yekcem aɣbel d ameqqran, tikwal aqelleq-agi, lḥir-agi-ines, ad yejjem ḥetta tterkiz-ines, concentration-ines ad tenqes. Ɣef wayen-nni yeqqar-ak, hal i tneslemt i tcerɛit, yella kac ḥaǧa izemren, u ḥetta uqraɛ ad t-yekkes. Walakin ad yessenqes mliḥ aynat-agi bac yiwen ad iruḥ s ufud d ameqqran bac ass-nni ad yili lmawɛid yerna ad iǧaweb mliḥ. U ncallah yuɣerṭa, gma-tneɣ yuɣerṭa akked aytmaten-nneɣ iṭṭafaren akk, ncallah akk ad terbeḥ lbak, ncallah, yerna ad avec mention lɛali. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara ad kemmleɣ amek i tekfiḍ a Lḥaǧ. Ncallah nessaram i arraw-nneɣ irkelli, i ssit-nneɣ irkelli, ay sɛeddin akayad-agi meqqar lbak. Ncallah limtiḥan-agi ad t-id-awin amek i d-nenna, u ncallah ad t-id-awin avec des mentions, ncallah. U widak i nesɛa kadalika, madam yeɛni aql-aneɣ di le domaine-agi, ncallah. Nessaram akk, yeɛni, i wakken ad t-id-awin avec des mentions, yeɛni, i wakken ad izmiren ad xedmen ayen bɣan tiwaculin-nsen, ncallah, Lḥaǧ. Neṣṣeḥ, wagi d aseqsi, yeɛni, i d-yettuɣalen kul aseggas, ma yili akkagi iqerreb-d, yettqerrab-d, yeɛni, akayad-agi n lbak. Yeɛni, l'examen du bac. Yeɛni, yettili lqalaq zzayed, yettili lxuf. Lxuf, yeɛni, yettili, amek i qqaren, yettettu ula acu yeḥfeḍ. Yeɛni, tterkiz-agi, la concentration deg tebda ad tettṣubbu, arami yiwen ad t-irkeb lxuf, ula merra merra, a Lḥaǧ, yettaweḍ lḥal anda yiwen ad yuɣal la respiration tettḥebbas-as cwiya, tettili meqqaren la boule d'angoisse, yeɛni tettili-d akkagi, tettxennaq-it, xaṣatan di ussan-nni i d-iqerben. Mačči irkelli, lḥaqiqa, d ddaraǧat, kul yiwen acḥal. Nekkni netta d ṣṣeḥ, d taqeddart tameqqrant cwiya, a Lḥaǧ, akka, d ṣṣeḥ. Ilemẓi, ha? Swaswa, a Lḥaǧ. Walakin nekkni, ncallah, ad d-nefk ayen ilaqen, ncallah, di seqsi-agi. Tamezwarut, lbak-agi, amek i s-yenna yiwen, mačči d lɣul. Mačči d lɣul, ilaq ad t-nwali, ḥaǧa kada. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ansi d-yettas annect-agi? Tura, ad nehder cwiya ɣef tnefsit, tanefsit n bnadem. Yettas-d, a Lḥaǧ, ad d-nefk waḥed rebɛa neɣ xemsa tneqqiḍin. Tamezwarut, yettwali, yaḍun, yeɛni, belli ad yettu kullec azekka. Akka i yettwali. Tis snat, yettwali belli iseqsiyen-nni ad ilin weɛren à un point que ur yettizmir ara ad ten-yexdem. Tis tlata, yettas-d yettwali belli lweqt ur yettili ara kafi. Yeɛni ur t-ikeffu ara lweqt, i wakken ad yekfu le problème neɣ les cas exo, matalan, i d-ttaken ama di rriyaḍiyat, ama di lfizya, lweqt ur yettkafi ara. Tis rebɛa, kadalika, yella une pression n twacult. Qqaren-as ilaq ad trebḥeḍ, ilaq ad t-id-tawiḍ par mention, ilaq ad d-tawiḍ 15, 16. Ata d lasbab, a Lḥaǧ, a lɛulama n tnefsit, i irennun l'angoisse-agi, lqalaq-agi, armi yettuɣal négatif, yeɛni yettuɣal l'amr-agi, yettuɣal ḥaǧa ur yelhan ara. Ama lxuf amecṭuḥ, winna maɛlic a lḥaǧ, ad yili cwiya akka, axaṭer c'est une pression i yesɛa, axaṭer yesɛa un examen. Chaque examen, ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ, yella cwiya n ḍḍeɣṭ, tili une pression fell-ak. Ay ḥaǧa ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Walakin iwakken ad yaweḍ amek i d-nenna, s lesbab-agi, yettaweḍ, yeɛni, yettawi-d lḥaǧa n dir a lḥaǧ. Yezmer n ṣṣeḥ ad yuɣal di lweqt-nni, ad d-yaweḍ, ad yettu kullec, ad yuɣal ur yezmir ara ad yeɛyu, ad yuɣal ad yefqed lamal, l'espoir, asirem, ad s-iruḥ usirem, ama uqbel ad d-yaweḍ lweqt-nni, ama di lweqt-nni swaswa. Tura, ad nuɣal ar ddwa, acu i ilaqen, yeɛni, ad t-nexdem, neɣ tacerɛit i d-teqqar. Tamezwarut, a lḥaǧ, lḥaǧa i irekben win ay iruḥen ar l'examen-agi d nnisyan. Yeɛni tutut, neɣ yeqqar tutut, yeɛni ad ittettu yiwen. Tutut-agi a lḥaǧ, yeɛni ad ittettu, tettas-d aṭas s cciṭan. U ɣef annect-agi, ma yekcem kan ad d-yini: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Ad ikkes akkinna nnisyan-agi. Wagi, axaṭer ula d Lqur'an Lkarim, ad tafeḍ layat aṭas: "وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره." Ur t-id-mmektaɣ ara, axaṭer-nni isettu-yi cciṭan. "فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين." Ṛebbi yehder-d ɣef Sidna, yiwen, Yusef ɛalayhi ssalam, lɛebd-nni i iceggeɛ akkenni, yettu. Ɣef annect-agi yeqqim kra, yeɛni, iseggasen di lḥebs Sidna Yusef ɛalayhi ssalam. Axaṭer iceggeɛ-it, walakin yettu. Yenna-k: "فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين." Ɣef annect-agi, ad d-yini: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم", u ad yessebɛed, yeɛni, le premier point-agi, yiwet. Tis snat a lḥaǧ, yeɛni, garnen ɣef iseqsiyen i ttwalin belli weɛren, abadan. Ɣef ayɣer? Seg-a s-d-nini, yeɛni, ur yettqelliqem ara. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni iseqsiyen i d-ttaken di lbak pour les élèves moyens, c'est pas pour les meilleurs élèves. Lbak yettwaxdem pour une grande tranche umi qqaren les élèves moyens. Yezmer ad yili yiwen useqsi akkagi pour un élève qui est très, yeɛni, intelligent, mais ad yesɛu snat tneqqiḍin, taneqqiḍt, ربما ur taweḍ ara tlata, walakin iseqsiyen irkel en général 90% pour les élèves moyens. Idan ad s-nini ur tesɛam acu ad tesqelqem, lbak ad yili pour tous les élèves qui sont moyens. Tfehmeḍ-iyi a lḥaǧ? Lamer, nekkni في بعض الأحيان akkagi, irennu akkagi, d lɛebd kan i irennun. Yella lamer nniḍen, lweqt, lweqt akayni ur t-id-yettkafi ara. Abadan. Lweqt xedmen-t, yeɛni, luǧna muxtaṣṣa, ad xedmen, yeɛni, ad t-ketben, ad t-ɣren deux, trois fois, mbeɛd ad ketben akk les réponses, u ad d-yegri lweqt, a lḥaǧ. Akkagi i yettwaxdem asuji n lbak. Akka, yettwaxdem, nekcem cwiya, yeɛni, di domaine-agi, walakin ilaq bac ad ifhem wigad-agi, ad sen-nekkes aqelleq akkagi, bu uqelleq-agi mi d-nenna zzyada-agi. Idan lweqt kafi. Ad d-ibqi lweqt. Ɣer, amek i qqar wigad-agi, ɣer le sujet-inek une fois, deux fois, alamma d trois fois. U tura rnan-as nneṣ n ssaɛa am useggas-agi, ulamma ulac nneṣ n ssaɛa-nni, yezmer ad teɣreḍ a lḥaǧ, ad teɣreḍ yiwen ubrid, sin, ad tfehmeḍ, tlata, u ad tketbeḍ, ad tekfuḍ, u lweqt kafi. فالوقت كاف, wagi s ttejriba, s lɛilm, ad nehder annect-agi, kkes aqelleq i wannect-agi, ad tkecmeḍ ncallah, ad truḥeḍ, ur tesɛiḍ. Yeqqim-d a lḥaǧ umi d-nenna, yeɛni, lɛaila, tawacult. Nnaṣiḥa. Tawacult, nnaṣiḥa. Nṣaḥ imawlan. Ttkemmilen widak i neqqen iman-nsen. بارك الله فيك, ad s-yini ilaq ad tt-id-tawiḍ akka, ilaq kada. Kkes la pression-agi. Ad s-tiniḍ a mmi, xdem, u Rebbi ad k-iweffeq. A mmi, keččini, ijtahd, yak akka, u ass-nni, ncallah, bi'idnillah, Rebbi sebḥanu ad k-iweffeq a mmi. Asirem kan, ad s-neqqar. Ḥtta ma ur t-id-tewwiḍ ara, tfuk ara ddunit. بارك الله فيك. Tesɛiḍ qabel, tesɛiḍ aseggas nniḍen, tesɛiḍ leḥwal nniḍen. C'est pas la fin du monde. Mačči ad iḥuss ma yella yexṣer d lmut i t-yettṛajun. D lmut i yedda, abadan a lḥaǧ. Wagi ad nwelleh mliḥ, mliḥ les familles, ilaq ad ilin, amek ma ad nini, ad ɛawnen le psychique, le psychologique. Aqcic-agi, c'est pas la fin du monde, amek i d-tenniḍ, ncallah ad t-id-yawi, ala tura ad t-id-yawi. Toujours s-qqar kan ad t-id-tawiḍ, bi'idnillah. Ḥtta ma ur t-id-yewwi ara, ilaq ad s-theggi. Ad s-theggi bac ad iḥuss belli, nṣaḥ, nṣaḥ. Akka, yezmer ad ilin, akka. Walakin nekkni di lbidaya, d asirem ilaq ad iɣelben, ur t-id-yettawi ara. Xaṭer ulamek ad rebḥen akkit. Nṣaḥ. Ulamek ad rebḥen akk wigi yesɛeddayen akkit. Nṣaḥ. Walakin win yebɣan iḥerṣen, ki ssneɣ lɛibad setta, sebɛa tikwal i sɛawden, wwin-t-id, ɣran i lǧamiɛa, walḥemdullah, fuken, ani d xeddmen u kullec. بارك الله فيك. Ad nextem aseqsi-agi a Lḥaǧ s kra n lumuṛ ad iɛawen yiwen iman-is. Tamezwarut a Lḥaǧ, yestɛin billah, ad yeṭṭef di Ṛebbi sebḥanu, ad yeqwi ṣṣila akked Ṛebbi, ad idɛu aṭas Ṛebbi sebḥanu, ad yeltazem taẓallit di lweqt-is, ma yella d aqcic neɣ d taqcict yettẓallan, ad teltazem, i wakken Ṛebbi ad s-yernu, ad s-yefk lqewwa s wacu ad tt-itebbet. Tis snat a Lḥaǧ, ilaq yiwen ad iḍuɛ lwaldin-ines. Xas nehḍer-d akka ɣef lwaldin, walakin ṭaɛat lwaldin a Lḥaǧ trennu, axaṭer amek i neqqar, ma yella tayemmat tedɛa-yak s lxir, tedɛa-yak i wakken ad t-id-tawiḍ, ncallah ala tawina ad t-id-tawiḍ. Ɣef wannect-agi ur iɛeṣṣi ara lwaldin-ines, s lxuṣuṣ ma d-yettqerrab akkagi, i wakken ad s-tedɛu, ama d tayemmat ama d ababat, i wakken Ṛebbi ad t-iweffeq, i wakken Ṛebbi ad s-d-istajeb i tyemmat-agi neɣ i ubabat-agi. Lameṛ aneggaru ad yebɛed s lmuḥeṛṛamat, s lxuṣuṣ lkabair timeqqraḥanin-nni irkelli, axaṭer amek i d-yenna limam Ccafiɛi, neɣ limam, qqaren-d ɛla kulli ḥal Wakiɛ, Wakiɛ-agi d yiwen lɛalem ameqqran, yenna-k: اشتكيت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال لي إن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Yenna-yi-d, yeɛni, ccix-ines, ur ttɛaṣi ara Ṛebbi, i wakken Ṛebbi ad k-d-ifk tamusni. Yenna-yas, axaṭer tamusni a mmi, yettak-itt Ṛebbi i win ur yeɛṣin ara Ṛebbi sebḥanu, i wakken medden ad yuɣal azekka ad yenfeɛ medden, d tafat i yimdanen. Ncallah ad nɛawed ad d-nini ad t-id-awin irkelli lbak-agi, u yella yiwen uqcic inu, atan ncallah ad t-id-yawi aseggas-agi Lḥaǧ, akked dderya-nneɣ irkelli ncallah Lḥaǧ. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebdelṛeḥman. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Ɛli, temnaḍt-agi n Lezzayer, yesteqsay dayem, yettuɣal s wawal-agi, areṭṭal-agi d-reṭṭlen, ayen at l'ANSEJ, zik-nni yella cwiya l'intérêt akkagi, walaw d amecṭuḥ, tura atan ddewla i d-tkelfen s-yes, nettat i yettxelliṣen. Walakin gma Ccix Ɛebdelṛeḥman, aṭas i yesṭuqten awal deg wayagi, ɣelqen tiwwura ɣef aytmaten-nneɣ, ɣelqen-asen tiwwura ur sen-ttlin ula d yiwet, ad s-ini walaw d ddewla i t-ixellṣen, walakin d rriba, ur ilaq ara wayagi. Meɛna, ttckayen yiwen s nniya-ines, anda xersum yella d ṛṛuḥ lmumen, yettagad ad ixleṭ anda yella ayen iḥermen. Gma-tneɣ-agi, mada bih, ass-agi, ncallah, leǧwab-agi ass-agi, ad yesteɛfu, yerna ad yetwekkel ɣef Sidi Ṛebbi sebḥanu. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Tura nekni daymen neṣṣaḥ, lḥemdullah, yeɛni ddula-nneɣ ad tleḥḥu ar, yeɛni ar rriba-agi wakken ad tettwakkes, ncallah daymen nekni aql-aneɣ nettɛawan deg wannect-agi, ama s nnaṣiḥa, ama ussan-agi kan. Di temdint a Lḥaǧ, yiwen yenna-d daymen, yak heddrem-d ɣef lecɣal-agi kulli, axaṭer nekni d lmumnin, nḥemmel ur yettili ara zzyada-agi kulli. Nniɣ-as ncallah, nekni, nniɣ-as nekni d tadwilt, yeɛni, n tcerɛit, nettǧawab-d ɛla ḥsab iseqsiyen, ɛla ḥsab lḥalat n yimdanen, ɛla ḥsab ḍḍuruf-ines, ɛla ḥsab, yeɛni, ṛṛuxaṣ, fi baɛḍ leḥyan, amek i d-tenniḍ. Tura am useqsi n wagi, d gma-tneɣ, d ccab, yebɣa ad ixdem, ad iruḥ ar l'ANSEJ, d abrid-agi i yellan. Ulac tawwurt nniḍen. Ulac tawwurt nniḍen. Yenna-k tura atan kksen-tt tagi, atan zéro taux d'intérêt, atan akken i t-id-imarka swaswa deg useqsi-ines, zéro point d'intérêt, xlaṣ. Zéro point d'intérêt, ad iruḥ ad d-yawi ɣef yiman-is, ad ixdem lxedma, ncallah, leḥlal, s wacu ad d-yawi idrimen leḥlal, ncallah, ad ixdem apruji, azekka ad yerr idrimen i s-d-fkan, xlaṣ, ur yesɛa ad iɛin Ṛebbi, ncallah, ur nettɛeṭṭil ara deg wannect-agi, lḥemdullah, ncallah ad teldi tiwwura, ncallah ad tkemmel deg ubrid-agi, ncallah, a Lḥaǧ. Iseqsi wis sin d weltma-tneɣ Xadiǧa Waɛli, tceggeɛ-it-id, testeqsay, meḥsub tenna-d, yemma-agi d-iteddun tesɛa kra n cci akkenni, ad yaweḍ ar nniṣab-nni n zzakat. Umbeɛd tesmekta-ɣ-id belli décembre-nni iɛeddan tewret kra adrim akkenni, kra n somme d tameqqrant. Amek, testeqsay tura ɣef, ur d-tenni ara ma wagi n may yewweḍ lḥewl fell-as neɣ ur yewwiḍ ara, umbeɛd teḥku-d ɣef décembre-nni, tani la somme-nni ma tezmer ad tessemlil tin n décembre d tagi n may, bac ad tessufeɣ leɛcur, yerna ad tt-neckeṛ mliḥ imi tḥebber i wayagi, ad tefk, ad tessufeɣ lḥeqq Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tessizdeg tadrimt-is, yerna ad tefk lḥeqq Ṛebbi bac ad s-ibarek Ṛebbi deg wayen i cci-agi i tt-id-irzeq akka. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Atan ula tekfiḍ lbaraka, Ṛebbi ihder-d di Lqur'an, win yettzekkin, Ṛebbi, yeɛni, ihder-d fell-as, anna, yeɛni, lḥaǧa iḥerrem Ṛebbi, لا يباركه، walakin يربي الصدقات, يربي, yeɛni, yettbarak deg-sen, yettkemmil, yettnerni idrimen yiwen ma yessufeɣ leɛcur. Ṛebbi ad ibarek deg yidrimen-is, ncallah, weltma-tneɣ-agi. Tura ad d-nuɣal temsalt-agi a Lḥaǧ, tenna-d, ccher may-agi, yeɛni 2014, ad yaweḍ nniṣab. Nniṣab, ad d-nesmekti acu-t lmeɛna-ines, yewweḍ i wakken yiwen ad izekki. Yiwet. Walakin ccerṭ wis sin, tenniḍ-t-id, tezwareḍ-d awal fell-as, ilaq ad yili iɛedda fell-as aseggas. Yeɛni mačči yewweḍ kan nniṣab, yewweḍ la somme d'argent, 50 millions u 150 alef, nniṣab n useggas-agi, yeɛni iɛedda 50 melyun i tesɛa. Idan, ccerṭ amezwaru tesɛa-t n ṣṣeḥ, walakin ilaq ccerṭ wis sin, wa huwa ilaq ad yili iɛedda fell-as aseggas lqamari, yeɛni aseggas ilaq ad iɛedda 356 jours, 356 yum. Idan, tamezwarut ilaq ad tili iɛedda fell-as la somme-agi aseggas. Ma yella iɛedda fell-as aseggas, yeɛni ma-agi iɛedda fell-as aseggas, amek ad texdem tura? Terna-d, tenna-d belli twerret-d yiwen n lmebleɣ lmali di décembre 2013, yiwen, yeɛni, une somme d'argent, yeɛni kra idrimen akken aṭas, azekka ad ten-tezki ɣef tikkelt n ṣṣeḥ, ma yella yewweḍ aseggas fell-as, wagi yewweḍ nniṣab deg waggur-agi n may, mayu-agi, ad d-tekcem ayen i d-tewret di décembre 2013. Ad tuɣal tezki ɣef kulci. Atan amek a lḥaǧ. Wagi, ma yella nniṣab tenna-d ad yili, ma yella yezzi-d fell-as useggas. I lḥala ma mazal ur d-yezzi ara fell-as useggas, yewweḍ nniṣab, walakin ur d-yezzi ara fell-as useggas, ad terǧu arma d lqabel, ma ad yuɣal 2015, mois de mai 2015, ad yili yewweḍ fell-as, yeɛni, lḥawl, meqqar aseggas, ad texdem la même chose, ad d-tejmeɛ ayen i yellan irkelli, ama wigad-agi i yellan di 2013 i d-tewret, ama wigad-agi i yewwḍen fell-asen nniṣab. Ad t-id-tejmeɛ akk a lḥaǧ, ad tzekki fell-asen, ad tessufeɣ 2,5%. Ad s-ibarek Rebbi. Ncallah. Weltma-tneɣ Faṭima i Wehran, nettcekkir mliḥ aytma-tneɣ n Wehran yeṭṭafaren nnuba-agi, ad sen-nessaweḍ sslam d aḥmayan. Teqqar belli la kan teswiɛin akkenni, zeɛma nettat i yettẓallan, neɣ iwacu ttẓallan i texxamin ggan warrac, am akka i teḥṣiḍ anda ggan warrac, qwant lafuṭuyat-nsen, lafuṭuyat akkagi, widak, balak d ifennanen, balak d wigi yettlɛaben lbalun akkit, inna-k meḥsub hal taẓallit i texxamt anda llant lafuṭuyat ttwaqbel neɣ xaṭi? بارك الله فيك a lḥaǧ. Tura, tezwara, taẓallit, a lḥaǧ, ma tesɛa ccuruṭ-ines, ccuruṭ, meqqar ccuruṭ ṣṣiḥa, ccuruṭ ṣṣiḥa, ccuruṭ ṣṣiḥa ṣṣalat, am lwuḍu, am tizdeg, am libas, ssutra, lqebla, ma yella llan akk ccuruṭ-agi, taẓallit tṣeḥḥa. بغض النظر llan ṣṣwar-agi neɣ ulac. Axaṭer aseqsi-agi llan wigad yesteqsayen am wagi deg anda i xeddmen, matalan, yiwwas yiwen yesteqsa-d di la coiffeuse, llan, yeɛni, les photos a lḥaǧ, kra, yeɛni, imukan anda xeddmen medden, les publicités, kada, akini, taẓallit tamezwarut, ma yella amkan yezdig, yezdig, taẓallit tṣeḥḥa a lḥaǧ. Llan ccuruṭ-ines iṣeḥḥa. Walakin a lḥaǧ, yella lḥaǧa ad d-nernu ɣef wannect-agi. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yiwwas yella yettẓalla akkagi, yeɛni deg uxxam, fkan-as-d yiwen n libas, yiwen thawb, yiwen akkagi, yersa-t, yella deg-s, yeɛni, des schémas, meqqar, nezmer ad nini d ṣṣuwar, d azeggaɣ, d awraɣ, u llan leɛlam deg-s, ɛalam muɛallam, yeɛni akkagi irkelli. Mbeɛd yekkes-it bac ur yettẓalla ara s-yes, yenna-as fkemt anda nniḍen, yenna-ak axaṭer wagi yulhini, yulhini ɛani ṣṣalat, yeɛni itekkes merra cwiya lxucuɛ. Lxucuɛ i yettekkes ma yella d ṣṣuwar akka i yellan, ɣef wagi imusnawen qqaren-d yelha anda ula ḥedd, i wakken ad yili lxucuɛ. Yeɛni taẓallit ur t-yesselhay ara. Ur t-yesselhay ara. Yezmer akka ad yettmaqal akka. Voilà, yettmaqal, ad yettabaɛ, cciṭan ad s-yini wala acḥal n rrekɛa. Ɣef wagi, mekruh cwiya, yeɛni imukan-agi mekruh, ad truḥeḍ anda ula ḥedd, yeɛni ṣṣuwar afḍal, yeɛni ad twali taxxamt anda ula ḥedd, yeɛni les photos-agi kulli, wakken ad teẓẓal, wakken ad tawi lajer akter. Walakin taẓallit ṣṣeḥḥa a lḥaǧ. Fiqhiyan meqbula. Meqbula, ncallah. Sswal i d-iteddun kan akka s lemɣawla, gma-tneɣ Karim i Batna, ur nettu ara ad nessaweḍ sslam i waytma-tneɣ n Batna, yeqqar yebɣa ad yissin aḥkam lɛaqiqa. Tagi d lweɛda-nni i nxeddem akken i tt-neslemed, i tt-id-newwi, lweɛda-nni i nxeddem ssbuɛ, amek i s-qqaren akken ddurt-nni, lbaraka, u ticki ad d-ilal aqcic i ddurt-nni, nxeddem-as, mačči d tameɣra, d lweɛda kan akka xfifen. Yenna-k acu leḥkam-ines bac ur s-iweqqeɛ ara uxelleḍ gar lweɛda d tmeɣra d winnat. بارك الله فيك. Aseqsi-agi, a lḥaǧ, yeɛni ar ssada lmalikiya, ama l'imam Malik, ama Ibn Lqasim, ama Ibn Rucd, yeɛni ar lmalikiya بصفة عامة, a lḥaǧ, qqaren-d ssbuɛ-agi meqqaren, yeɛni yawm ssabeɛ, ma d-ilal llufan, ama d aqcic, ama d taqcict, ad s-xedmen lweɛda. Ilaq ad nefhem d lweɛda. Akka i d-qqaren. Qqaren-d mačči d tameɣra, mi d lweɛda. Ɣef ayɣer qqaren-d? Axaṭer wagi d lɛibada. Lɛibada xaṭer yefreḥ yiwen yeɛbed Rebbi, Rebbi s-d-yenna xdem akka. Mačči, af i qqaren-d, lmeqsud-ines a lḥaǧ, huwa ad iččen axxam, lɛaqiqa-yagi ad izlu axerfi neɣ sin ixerfiyen, yak akka, ad yefreḥ netta s uxxam-is, s lǧiran, s widak i s-iččinin akkagi mliḥ mliḥ, ama d-iniḍ baba-s d yemma-s, kada, wigad-agi ahl lbeyt, wigad-agi yeččen lɛaqiqa-yagi. Tis snat, ad ṣeddqen cwiya s-yes, yak akka lḥaǧ, ad fken, yeɛni kra n lfuqara u lmasakin, yella yeɛni am l'uḍḥiyya, am lɛid tameqqraḥant, a lḥaǧ, amek i nxeddem akkenni. Qqaren-d mačči am tmeɣra, ula qqar ad tetransformi lɛaqiqa ar tmeɣra. Non. Nnan-d walakin, yerna-d Limam Malik, mi steqsan, yeɛni ula d Ibn Rucd, yenna-d walakin ma yebɣa ad ixdem yiwen tameɣra, ad yernu ad izlu lḥaǧa nniḍen, neɣ ad ixdem kafi, neɣ ad ixdem ḥaǧa amek i qqaren ɣur-neɣ akkagi tura, winna maɛlic. Walakin lɛaqiqa fi ḥedd datha, yeɛni axerfi-nni ay izlu akkenni, win ilaq ad yili i ahl lbeyt, at uxxam, ad yili lǧar, ad yili la famille la plus proche, yeɛni amek i qqaren, d widak-nni, i wakken Rebbi ad sen-ibarek. Illa yeɛni lfetwa, yiwwas yeɛni amek i d-yeqqar Ibn Lqasem, tilmid-ines, yenna-yak: سمعت مالكا, yeɛni sliɣ i Limam Malik يسأل عن العقيقة كيف يصنع بها, amek ara nexdem s-yes, yenna-yas: تطبخ ألوانا, و yenna-yak: هل يدعى إليها الرجال؟ Yenna-yas: لا، الأمر عندنا, yenna-yak: تذبح يوم السابع, yenna-yak: وتطبخ ويأكل منها أهل البيت ويطعم منها الجيران. Yenna-yak akkagi ilaq ad ixdem, wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: مع كل غلام, neɣ مع الغلام عقيقة, yenna-yak: فأهريقوا عنه دما. Yenna-yak, yeɛni, kul yiwen ad d-ilal, yelha ad tefkem fell-as, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ṣṣadaqa, ad tessufɣem fell-as, ad tesseččem, yeɛni, at wexxam, ad ferḥen irkelli at wexxam, lǧiran, u Rebbi ad s-ibarek, ad ibarek i llufan-agi, d wagi d lmeqsud-ines a lḥaǧ. Kan akka s lemɣawla i ddqayeq-agi d-iqqimen, weltma-tneɣ Katia i Fransa, daymen tella nessaweḍ sslam i weltma-tneɣ i Fransa, yeṭṭafar nnuba-agi mliḥ mliḥ. Yenna-yak nekki d tameṭṭut, zewǧeɣ, tesɛa weltma-s, tetteddu ad tezweǧ, ncallah yewweḍ-itt-id lmektub-is. Baba-s yemmut, yenna-yak ma zemreɣ belli kkseɣ-d din leɛcur-inu, ad s-fkeɣ i weltma-agi bac ad tt-ɛawneɣ ad theggi isufar i s-ilaqen i zzwaǧ. بارك الله فيك الحاج. Taqcict ma yelli tesɛa weltma-s, akkagi, bac ad nefhem, weltma-s-agi tebɣa ad tezweǧ, ma yella txuṣṣ a lḥaǧ, akka ad d-nini, ma yella txuṣṣ weltma-s-agi a lḥaǧ, tebɣa ad tezweǧ, ur tesɛi ara tani lwali, amek i d-yusa deg useqsi-agi baba-s, iǧuz i wakken ad s-tefk leɛcur i weltma-s, i wakken ad theggi tameɣra-ines a lḥaǧ. Iǧuz, ma yella txuṣṣ, iǧuz. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kan akka, qbel ad nsali nnuba-agi, la yiwet weltma-tneɣ lǧiha n At Yexlef n Buzgan, meɛna, isad, cukkteɣ belli d argaz-is i s-yefran, i s-d-iseqsan. Nekkni, aytma-tneɣ, ilaq ad teḥṣum mliḥ, aql-aɣ nbedd yiwet lmasafa, yiwet la distance gar wigi i ɣ-d-iseqsayen. Yeɛni nekkni ma d abina, nečč ad d-iseqsi yiwen, balak ad d-ifk aseqsi ixuṣṣen, nekkni ɛla ḥsab aseqsi-nni i d-nettarra lejwab-nneɣ. Weltma-tagi tettbani belli tḥuss belli am akken lewjab-nni d-nefka akkenni, yefka lḥeqq i win ilaqen ad as-nefk lḥeqq. Nekkni leɛmer i nettak lḥeqq i yiwen. Nekkni argaz iseqsa-d, yenna-yak, ma sɛiɣ lḥeqq ad zewǧeɣ, briɣ, ayennat, kada. Yerna ncar-d i wayagi, yenna-yas, ḥetta walu ma yeffeɣ i ubrid zik-nni, nekkni ma d abina, ad s-nefk lfurṣa, ad s-nefk tagnit bac ad yuɣal ar ubrid, yerna am lḥeqq-is ad yebdu lḥayat-is. Ayen i yexdem, tixazabin i yexdem zik, ayen ad d-nini, win i s-isemḥen, isemmeḥ-as, wid i d-iqerben wacwec, win ur s-isemḥen ara, ad s-ikulef Rebbi. Mi nekkni, am weltma-tneɣ-agi, am gma-tneɣ-agi, nekkni ayen i ɣ-id-iwwḍen, i nǧawab ɣef wayagi, ur nefka lḥeqq i yiwen, ur t-nekkes i wayeḍ, yerna ur ilaq ara bac ad teḥṣu, ẓriɣ, leḥsab mi d-teḥka d lbaṭel ameqqran i yexdem gma-tneɣ-agi, yerna d ayen yettwaqbalen, anta ccreɛ ur tt-iqebbel, wala lqanun iqebbel ayagi-ni. Ncallah nekkni gma-tneɣ-agi ad k-yehdu Rebbi. Ayen i tetɛeddaḍ deg-s, ilaq ad d-tuɣaleḍ ɣer ubrid qbel ad tebduḍ lḥayat-agi tajdidt. Ma weltma-tneɣ-agi, وعسى أن تكرهوا شيئا, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, ini-am, am yili tawwurt n lǧiha nniḍen, u ncallah lḥayat-agi tajdidt ad tafeḍ tiẓeṭ deg-s akter n wayen iɛeddan. Bɣiɣ ad kemmleɣ ɣef wagi a lḥaǧ, axaṭer bac ad fehmen, yeɛni, wid i d-yettceggiɛen isnin-nsen, nekkni amek i d-nniɣ swaswa, ɛla ḥsab asteqsi ad nǧaweb. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, ula d netta yiwen ubrid, atan nnan-as, yenna-yas mara mara, ya Rasul Allah, ad tefkeḍ ṣṣadaqa i win ur ilaqen ara. Yenna-as, nekkini ma fkiɣ-as i win ur ilaqen ara, d times i yewwi. Safi, c'est la même chose nekkni. Ma yella nenna-d, ɛla ḥsab acu ad d-asen iseqsiyen, ad nǧaweb. Ma yella win yeskaddeb iman-is, af yiri-s. Af yiri-s. Nekkni, amek i d-tenniḍ a Lḥaǧ, ur d-nenni ara belli lɛebd-agi d lɛebd, yeɛni, yelhan neɣ acu. Nenna-d yiwen iɣelḍen, ad yeǧǧuz i wakken ad itub, ad yesteɣfer Rebbi, ad yebdu lḥayat, yeɛni, min jadid. D tamaynut, ma yella iɣelḍ, netta ilaq ad yuɣal. D lɛibad leɛmer, kan d-ḥkuɣ ɣef yiwen wala wi lǧiha-nneɣ, temnaḍt-nneɣ, leɛmer ssneɣ, leɛmer ẓriɣ, kan akka berk lehḍra i tilifun, walakin aytmaten-nneɣ akk kif kif-iten, ncallah zdat Rebbi akk d aytmaten, yerna win yesɛan lḥeqq ad t-yawi, win yesɛan lḥeqq ur t-yettawi ara, ncallah ad yili wi ɣ-iqerben akk d lwasila-nneɣ. Ɣef wayagi, weltma-tneɣ-agi, ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala am ifteḥ tiwwura, am ibarek Rebbi deg wayen i d-iqqimen deg wussan-im, am kemmi, am dderya-inem, yerna ad irfeɛ fell-am, ncallah, lɣebn-agi i yeḍran fell-am. Sswal kan akka taneggaru, ineggura, sswalat-agi n lweqt i d-iqqimen, gma-tneɣ Muḥemmed Lezzayer iseqsay, yenna-k ruḥ ad ẓalleɣ lǧemɛa, ur ufiɣ ara aman. A tura, acu ara xedmeɣ? Ya ad ẓalleɣ s ttayammum, meɛna s uẓru-nni, ad steɛmleɣ aẓru, neɣ ma ulac ad ffɣeɣ ɣer berra ad qellbeɣ ɣef waman. Ur ẓriɣ tura mbeɛd ma iqelleb ɣef waman, ma yezmer ad d-ilḥeq taẓallit, neɣ ur d-ittelḥaq ara. Barakallahu fik a Lḥaǧ. Lɛulama qqaren-d belli ma yella lɛebd iruḥ ad yeẓẓal, lwuḍu huwa laṣel. Laṣel, yeɛni ad itweḍḍa lɛebd, mačči d ttayammum. Ttayammum yettili ma yella ulac aman, pas du tout. Ɣef wagi nnan-d ma yella yezmer ad iruḥ à côté n lǧameɛ-nni, même kan ad d-yaɣ cwiya, même, qqaren-d ma, xaṭer lwuḍu la yukallif, yeɛni, ala 2000 ma aṭas, ad iruḥ ad itweḍḍa. Ma yella ur d-ilḥiq ara i lǧumuɛa, nnan-d lɛulama, ma yella yexdem akkagi, ad yeẓẓal ḍuhran. U Rebbi la yukallifu nafsan illa wusɛaha, Rebbi ur t-ittḥasab ara. Ma yella d ṛṛay wis sin, llan kra i d-yennan yeǧuz ad itiyemmem, ad itiyemmem, tumma baɛd, yeɛni, ṣalat lǧumuɛa, mi yewweḍ s axxam neɣ acu, ad itweḍḍa, ad iɛawed taẓallit ḍuhran iḥtiyaṭan, ad s-iɛawed taẓallit ḍuhran. Yezmer ad yawi akka, yezmer ad yawi akka Lḥaǧ. Akkagi, tqrib ad nessaweḍ ar taggara n nnuba n wass-agi, u ncallah d ayen yessenfɛen lɛamma lɣaci, u s wayen i d-yeqqimen ncallah ad d-nuɣal ar ɣur-sen i nnubat i d-itteddun, u yerna ad k-id-ncekker Ccix Ɛebdelḥamid tikkelt nniḍen, u ncallah ad ɣ-id-tuɣal di win i d-itteddun, u bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.